El olor a mezcal se colaba entre el humo de la fogata como serpiente buscando guarida. No era un olor fuerte, de esos que golpean la nariz en una cantina llena de borrachos. No, era un susurro. Apenas un toque dulce, con esa nota amarga que, para quien sabe olerla, es imposible de confundir. Pancho Villa lo detectó como lobo que huele a alguien a kilómetros. Iba caminando entre las sombras de su campamento, con la gabardina sobre los hombros y el sombrero calado hasta las cejas, cuando se detuvo en seco. Ese olor lo hizo apretar la quijada. Podía sentir como el cuero se le enchinaba, no con un coraje inmediato, sino con esa alerta fría que le ponía los sentidos como cuchillos. Las brasas crepitaban bajo el cielo gélido de Chihuahua. El viento arrastraba un polvo fino que raspaba la garganta, y en la distancia se escuchaba el relincho seco de un caballo inquieto. Los dorados charlaban en voz baja, algunos limpiaban sus rifles, otros calentaban las manos sobre el fuego. Nadie había notado todavía que Villa se había detenido. No dijo nada. Frunció el ceño, ladeó la cabeza como perro que escucha un ruido raro y aspiró hondo. Ese aroma lo llevó de golpe a recuerdos viejos. Cantinas polvorientas de su juventud, mesas cojas, el vaso sucio que dejaba un anillo pegajoso en la mesa, la madera hinchada por años de derrames, el aliento agrio de hombres que juraban ser más valientes después de un trago. Y recordaba también peleas a machete, discusiones que empezaban con risas y terminaban con un difunto en la calle. Villa sabía, por experiencia propia, que el alcohol no solo aflojaba las piernas, también aflojaba la lealtad. Aquí huele a mezcal, dijo, casi en un murmullo. Pero su voz, grave y cortante, hizo que el murmullo de los hombres se apagara como si alguien hubiera echado un balde de agua sobre el fuego. Las manos que jugaban con las cartas se detuvieron. Un soldado dejó caer la tortilla que estaba calentando. El silencio se volvió tan espeso que hasta el viento pareció detenerse. Los caballos, atados a unos metros, resoplaron como si también entendieran que algo estaba por pasar. Villa comenzó a caminar despacio, como jaguar oliendo a su presa. Sus espolones tintineaban con un ritmo lento, y el brillo naranja del fuego dibujaba su silueta larga y oscura sobre la tierra. Uno de sus lugartenientes, Fierro, lo observaba serio, sin moverse. Él sabía lo que iba a pasar. Ya lo había visto antes, hombres capaces de cargar un cañón en el hombro, temblando como niños con solo una mirada de Villa. El general se detuvo frente a un soldado joven, apenas 20 años, bigote ralo y manos temblorosas. El chamaco tragó saliva y sudaba frío, aunque la noche estaba helada. Villa se agachó, olfateó su aliento como quien revisa si la carne está echada a perder. No era él. Villa siguió caminando. Los pasos resonaban sobre la tierra seca y dura. Cualquiera hubiera jurado que hasta los grillos se habían callado. Y entonces, cuando llegó al rincón donde 3 hombres fingían dormir, Villa pateó una manta. Rodó una cantimplora al suelo, pero no era agua lo que salió de ahí. Un chorro espeso y perfumado de mezcal se derramó sobre la tierra, y el vapor alcohólico golpeó el aire como bofetada. Villa se agachó, la levantó y olió largo y hondo. Luego sonrió, pero no era una sonrisa amable. ¿De quién es esto?, preguntó con voz tan calmada que daba más miedo que un grito. Nadie respondió. El dueño, un hombre curtido, de manos callosas, bajó la cabeza. Villa lo miró fijo, como si pudiera ver a través de él. ¿Quieren saber lo que le pasa a un hombre que se emborracha cuando debe estar listo para pelear?, dijo mirando a todos. Les voy a enseñar. Villa ordenó que todos se formaran. 100 hombres, de pie,
en 2 hileras, con el viento helado cortándoles la cara. El fuego quedaba atrás y la luna, alta y fría, iluminaba las sombras de sus cuerpos. Un hombre con mezcal en la panza, dijo Villa, caminando frente a ellos, no le dispara al enemigo, se dispara solo. No necesitaba gritar. Cada palabra caía como piedra en agua quieta. Cuando estaba morro, continuó, vi a un amigo por culpa del trago. Íbamos a robar unas vacas para comer, y él, con el valor falso del alcohol, se enfrentó solo a 3 hombres armados. Lo cosieron a balazos y todo por creer que el mezcal le hacía más valiente. Se detuvo frente al dueño de la cantimplora. Lo miró como si el mezcal estuviera escrito en su vida. El mezcal no da valor, te roba el juicio. Y un soldado sin juicio, es peor que un enemigo. Quítenle las botas y la chaqueta. El hombre no se movió. 2 dorados lo hicieron por él, dejándolo en camisa y pantalón, temblando de frío. Vas a pasar toda la noche ahí, a 1 metro del fuego, pero sin tocarlo. Y si te acercas, te quemo yo mismo. El soldado quiso hablar. Mi general, mi general. Cállate. Dijo Villa, sin subir la voz, pero con un filo que cortaba el aire. Si mañana al amanecer sigues aquí, seguirás en mis filas. Si no, que Dios te perdone. No era la primera vez que pasaba. En Torreón, un cabo había sido sorprendido con una botella escondida en la silla de montar. Villa lo obligó a vaciarla en el suelo y besar la tierra empapada de alcohol. En Zacatecas, un centinela dormido con pulque fue atado a un poste todo el día al sol, y luego enviado al frente sin fusil. Pocos sabían la raíz de ese odio. Cuando Villa era niño, su padre salió de una cantina tambaleando y fue golpeado hasta quedar medio taranteado. Villa lo cargó en brazos hasta la casa, con la cara fría y el corazón ardiendo. Esa noche, sin llorar, juró que el alcohol no le quitaría el juicio, ni a él, ni a los suyos. Cuando el sol empezó a salir, el castigado seguía ahí, con los labios morados y los ojos abiertos. Villa lo miró y dijo: si vuelves a tomar, no habrá segunda oportunidad. Después de esa noche, la regla quedó grabada a fuego. Ni una gota. Ni en victoria, ni en derrota. Porque con Villa, el alcohol no era una falta, era traición. El sol apenas empezaba a pintar de naranja las lomas cuando Villa dio por terminado el castigo. El hombre, entumido, trató de ponerse las botas, pero las manos le temblaban tanto que apenas podía meter el pie. Nadie se rió. Nadie dijo una palabra. El silencio era una lección más dura que cualquier sermón. Villa montó su caballo y ordenó preparar el campamento para moverse. Pero mientras recogían, Fierro se acercó con cara de pocos amigos. Mi general, dijo en voz baja. Encontramos huellas de herraduras al norte, cerca del arroyo. No son nuestras. Villa lo miró fijo. ¿Cuántas? Por lo menos 6 caballos, y son recientes. El rostro de Villa no cambió, pero sus manos apretaron las riendas. Y uno de los centinelas dice que escuchó risas anoche, allá por donde encontramos las huellas. Risas, y un brindis. Villa giró la cabeza lentamente, como si saboreara cada palabra de esa información. No dijo nada. Se bajó del caballo, tomó un puñado de tierra y lo dejó caer entre los dedos. Todavía no han cruzado el río, murmuró. Fierro, junta a 10 hombres. Los demás, listos para moverse. El grupo cabalgó en silencio. El sol subía despacio, pero el frío seguía pegado a los huesos.
Las huellas en la tierra húmeda eran claras, herraduras profundas, como si los caballos hubieran estado cargados de peso. A un lado del arroyo, encontraron la primera señal, una botella de mezcal, tirada y todavía húmeda por dentro. Villa la levantó, la olió y sonrió de lado. El mismo olor que anoche. Fierro frunció el ceño. ¿Cree que? No lo creo. Lo sé, interrumpió Villa. Alguien de los nuestros les vendió esta botella. Y no solo eso, les vendió información. Siguieron las huellas hasta un claro entre mezquites. Ahí estaba, un campamento improvisado, 6 hombres, todos armados, sentados alrededor de una fogata. Uno de ellos, un tipo con sombrero ancho y cicatriz en la mejilla, alzó la botella y gritó. Por el negocio de anoche. Villa no esperó más. Con un silbido corto, sus hombres rodearon el lugar. En segundos, el mezcal dejó de oler a fiesta y empezó a oler a miedo. El hombre de la cicatriz se levantó, buscando su pistola, pero Villa ya estaba frente a él. ¿Negocio de anoche? Preguntó, con ese tono bajo que hacía temblar más que los gritos. El hombre dudó. Un intercambio, nada grave, general. Villa lo tomó del cuello y lo acercó tanto que podía oler su aliento. Cuando uno de los míos vende información, no es un intercambio. Es una sentencia de muerte. En medio del silencio, se escucharon pasos. De entre los árboles, arrastrando los pies, apareció un soldado de Villa. No tenía botas, y su chaqueta estaba abrochada al revés. Era el mismo que anoche había pasado el castigo del frío. Todos entendieron sin que nadie lo explicara. No solo había bebido. Se había escapado en la noche para venderles a esos hombres lo que sabía, cuántos eran, dónde estaban y cuándo se moverían. Villa lo miró como si fuera un desconocido. Anoche te di una oportunidad, y hoy la escupiste. El soldado intentó hablar, pero Villa levantó la mano. No hay palabras que valgan. Hizo una pausa y miró al batallón. Escuchen bien todos, un borracho puede costarnos una batalla, pero un traidor nos cuesta la guerra entera. Villa ordenó que el traidor cavara un hoyo con sus propias manos, bajo el sol que ya empezaba a calentar. Mientras lo hacía, ninguno de los dorados se movió para ayudarlo. Cuando terminó, Villa lo miró y dijo: No voy a llevarte con San Pedro yo, te va a mandar el desierto. Lo dejaron amarrado a un mezquite, sin agua, a la vista del campamento enemigo, que ahora estaba desarmado y bajo vigilancia. Era un castigo que decía más que cualquier bala. En la revolución, no había lugar para la debilidad, y menos para la traición. Al volver, el viento trajo consigo un silencio pesado. Los hombres sabían que esa noche, que empezó con el olor a una botella de mezcal, había terminado con algo más grande, la certeza de que con Villa, un error no era solo un error, podía ser la última decisión que tomaras. Y así, entre el polvo del camino y el peso de la lección, el batallón siguió su marcha. Ni una gota. Ni una palabra. Solo el sonido de los caballos, y el eco de lo que habían visto. Dicen que hay noches que huelen a pólvora, y otras que huelen a traición. Esa olía a las dos. Yo estaba ahí, mi general Villa caminando entre nosotros como sombra que todo lo ve. Un solo olor, un suspiro de mezcal, y bastó para que 100 hombres nos quedáramos tiesos como estatuas.
Esa madrugada entendí que los oídos de Villa no solo escuchaban, también olían la mentira. Vi al pobre diablo que pasó la noche tiritando a 1 metro del fuego. Creí que había aprendido la lección, pero cuando el sol se asomó, el destino ya le tenía guardada la última página. Se había vendido, por unas monedas y un trago, a unos bandidos que ni nombre tenían. Nunca olvidaré la cara de mi general cuando lo trajo de regreso amarrado. No gritó. No tuvo que hacerlo. Su voz, baja y dura, pesaba más que un tiro de Mauser. Un borracho es peligroso, pero un traidor es mortal. Y ahí lo dejó, amarrado al mezquite, para que el sol, la sed y su propia culpa hicieran el trabajo. No hubo balazos, no hubo corrido que lo recordara. En la División del Norte, el petatearse en el desierto era sentencia más cruel que cualquier fusil. De esa noche aprendimos todos. Ni un trago, ni en victoria ni en derrota. Porque con Villa, el mezcal no era un vicio, era la antesala de la traición. ¿Y la traición? No tenía perdón. Dicen que el viento todavía pasa por ese claro y trae un olor leve, dulce, con una nota amarga. El mismo que hizo temblar a un batallón entero, por una sola botella de mezcal. Y así fue como una simple botella de mezcal marcó la noche en que un batallón entero entendió que, con Villa, no había margen para la debilidad, y mucho menos para la traición. Algunos dicen que fue exagerado, otros que fue justo, pero todos coinciden en algo: después de esa noche, ni un solo hombre se atrevió a oler siquiera una gota de alcohol en campaña. Si esta historia te hizo sentir el frío de Chihuahua, escuchar el crepitar de la fogata y ver la mirada cortante del centauro del norte, no te vayas sin dejar tu me gusta y suscribirte al canal. Aquí seguimos contando esas historias que casi nadie te cuenta, las que no vienen en los libros, pero que definen lo que de verdad fue la Revolución Mexicana. Porque la historia no solo se lee, se vive.